Kolejor mazé zedún mastor ókkol asé, bekkúnottú saibálla addú lage. Eçé zedún kolejor fuain ókkol asé, bekkúnottú saibálla addú lage. Bekkúne mocuwara gorí mastor ókkolore, induré uwa, zibá kolejor mastor boinné zuwa. Ítara hoódde, mastor sáb ze, añárattú onor bafor ekká saibálla addú lage, one beci bodda elomdar. Onor baf hottór elomdar hoó zani. Etún mazé hinduré uwa zibá mastor boinné, íta hoódde beci dhoóñr hotá no. Tuáñrattú añára zedún feçor fuain, tuáñrattú zodi saitó mone hoó de, añí onorare dahái faijjum. Kintu añáre ekká thaim diya foribó. Tuáñra zedún meheman górot zaiba, añí góror mazé kessú tuáñralla meheman nuwazi gorí faribám. Hone hoódde bái, hinduré uwa mastor boinné de báiye. Hoódde ói niki? Górot zaiyóre baforé hoódde, baf bóle beci aza taban. Bobbo siti dite no zane. Siti dile guru hoikká fire, bobbo dile hoikká fire, yián hoódde no zane. Hone ó bái, no buzón niki de? Yián duniyar mazé beci bodda hotá no. Allar zate pake awamor feçottú mastor dibo. Awamor feçottú moloi dibo, fare ki no fare de? Buddiyaror feçottú Allar zate pake nobi di fare, fare né de? Hozrot Ibrahim Holilullah alaihissalatu wassalam nobi, Allar Holil. Allar zate pake Hozrot Ibrahimor baforé buddiyari banaiye, fare ki no fare de? No fare niki de? Baforé hoódde, ó báiya, góror mazé beci boro boro elomdar fuain zedún beraitó aiyér. Meherbani gorí tui tarár loi lamba hotábattára no hois. Ki no hois? Lamba hotábattára no hois. Ítara górot aile tui mosolla uggwá bisáibi. Boi baade ó bodda bodda bon ókkol zedún guthí ola, tosbih sára no dehó ze, lamba ettóttora. Ítara ille ki goré de? Tosbih goré de. Bout zone ehón duniyar mazé bout dhilla tosbih ókkol goré, hái edin na. Romzanor age bálla cóorot giyé de re. Tin fular matá nai zuwa, yián to hottú zai hobor fuzoiya asé, hobor fuzoiya ar dara ola ar no sino no za bái. Ede e cúndor no maiyafua uggwá. Cúri turi de hoito re, cúri de hoicca maiyafua, saile saite de mone hoó. E maiyafuaye koborot táke zikir gore de, harmoni uggwá loiye. Maiyafua harmoni obar. Zikir gorer, beton baba furon goro, amar dilor betona, tumar lagi diwana, tumar lagi añí fana. Beton baba hoódde, ó koboror mazé Gousul Azom Mazbahil mori giyé goi, taré ki hoódde bái? Beton baba bóle. No buzó niki de hotá? Beton baba furon goro, amar dilor betona, tumar lagi diwana, tumar lagi añí fana. Kezut gori marer ó marer. Lamba zai, gurai at gori funa, arat funi di zuwa. Ere ki gurai at gori farir né? Disuri at gori di. Ora pore gorom pani pura. Bái o mohtaram buzurg dosto, bout zone ki gore, bout dhilla zikir ókkol gore. Musolmane zikir gore Allah, Allah, mane de, no gori de. Hindu ókkole zikir gore de, Ram Lakkhan Bhagwan, Ram Lakkhan Bhagwan, Allah huwa sarattun. No mate ó? Tinnúa. Hoó bái, ítarattú tinnúa. Boddi sarattún 360úa. Óine ze? Añára musolmanottún uggúa. Hoó bái. Uggúa la zidda wala nidda wala hadda li maula. Al ana kama kana wa lam yalka zawala. پروردگار عالم تیرا یہی سہارا، تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا۔ Allah ekdom añárattú kiyé nai, asé né ze? Ítarattún tinnúa, añárattú uggúa, ítarattú 360úa. Ó musolmanor jamaat ókkol, Hindu ye, nizor babar hoódde tui aza tabal diyan dóra habi, mojlisor mazé los óibo, maincé toré dekí ar more hingsa goribo, meherbani gori tui aibo de meheman loi lamba hotá no hois, dóra habi. Toi e tinnúa zikir goribi, tobbir sórar mazé ki hoibi? Ram, Lakkhan Bhagwan, Ram, Lakkhan Bhagwan, tinnúa zikir bade zubanottún honokkán bair no goribi. Fuaye adá gonta yad gora diye bura maincóre, jamaatot kira alhamdu yad goraban. Duzza gori no ni bái? Alhamdulillah, bout lob fai de asé. Alhamdu yad gora ma silla fura giyé. Fojoror baade imam sáb ekka boiyó na, sura kera cíkko no óile mattor fir bidde dóra aibo buli. En hoto manúic nai né de. Bái o muhtaram buzurg dustó, fuaye bóle babore adá gonta cíkaiye, zikir honnúa cíkadde? Ram, Lakkan, Bhogoban, meheman ai foóñiccé goi. Dóro, ekta hottún mehemanore zaga diye, ekta hottún baf mosolla loi boi roiye, tosbi gorer. Ram, Lakkan, Bhogoban ekbar hoiye, uitará uggúa saiye dilam, ma dor agiyé goi, tinúa foór agiyé goi, bokkor bokkor gorer. Ela Ram, Lakkan, Bhogoban foór agiyé goi, ela ki gorer ó bái? Namase ó bokkor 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 bokkor. Itará ó dua maicce duniyar mazé bout dhilla zikir funilam, bout dormor mazé zai aró boi sailam, bout dormor hotá funilam. Onor bafe zikir goredde zikir ibá honó mikká no funilam, bokkor bokkor uggúa zikir asé né? Bokkor bokkor goredde zua. Ettunor mazé bor elomdar. Ódor mazé cóorór juar dere uçá beçain, hottorom bonna hoijjé Islami salam. Ki bonna hoijjó tuáñra? Añár baf tara mastar óti, LLB boira óti, zedún digiri asé, London zai, Amerika zai, Ostréliya zai, Bortaniya zai, bekkún asé gorí felaiyé. Añár baf tarattún duniyar elóm kuittá ói giyé goi, elóm zettór mazé kuittá ói giyé goi, zikir ó kuittá felaiyé, át muçót gorí felaiyé, zikir baittá gorí felaiyé, kuittá felaiyé, óde keén goijjé dé? Óde Ramottú lawa rawa loiyé, keén juatte dehón na dé? Ramottú ki loiyé bóle dé? Ra, bokkorottún ba loiyé, Bhogobanottú kaf loiyé, óde bokkor boinné. Bokkor maor fua. Tinnúa ba kaf ra. Hóde Ramottún ra loiyé, bokkorottún ba loiyé, Bhogobanottún ba loiyé, Lokkonottún kaf loiyé, ki boinné? Bokkor boinné. Hóde añár bafe tinnúa zikir goittó, aró ki banaiyé dé? Bokkor banaiyé dé. Tuáñra baf tara monna boijjó, añár baf tara duniyar elóm bekkún kuittá felaiyé. Tará dóu malle, ettór ke elomdar, enke manúic Allah duniyat banai fare. Ó musolmanor jamaat ókkol, cóorór juar di felaiyé, zikir ore kuittá buli hoi, kuittá né ze? No kuittá ze. Ela yó onora aró zodi bana, Islam dormore kuittá felaiyé dile cukkurbare jumat za. Ere ódo manúic nai ya, hamani no táile maincé kessú de fán, buzurgo fán, óine ze, bura ale lait ulai banai no faille, sugo giloi, mosjid dóre, dóre na ze, no dóre ze? Bái o muhtaram buzurg dustó, bura ale dormore kuittá aró mosjid banaile gom no óibo. Ki gora foribo? Juanir thaim mazé waz fúina tiya, foijor nomaz foitto za foribo, waz mutabek amol gora foribo, foribo na ze? Zodi waz mutabek amol no gore de óile, Allar zate pake niyamot tin abar hári loi felaibo, 2-3 bosór hári loi felaiye, loiye na ze? 2-3 bosór hári no lo. Allar zate pake maikor awaz dito no de. Ó musolmanor jamaat ókkol, dormore kuittá de tolla. Dormore kuittá, cukkurbare mosjid furaiya, cukkurbare jumar ale kul mosjid no kula. Citbare ica zodi hoile mosjid táke ekela. Óine ze? Dormore kuittá aró bana cukkurbar bana felaiye. Dormore kuittá bái o muhtaram buzurg dustó musolman ó. Dormore kuittá aró bana waz to banaiyó. Waz fúni aró bekkún Allar zate pake amol goríballa toufik dan gorouk. Fariyum na ze? Niki buzí no faror hono óibo? Gura manúic buzí fariba na za bái? Allah beggúnore eklasor niyote fúni aró amol goríballa, beggúnore foijor nomaz foríballa toufik dan gorouk. Tóile ala beggún kuittá aicce aicce, kiyai roi diyan donna lab diriya. Ekka boiballa zaga dita, beggúne boi fúni faitto, hoto gon laitum. Maiyafuainde buzón né hozani? Azi ekka 2 gonta ani somot ekka no gúm zaiba diri, tuáñra waz dua boi no faro, tuáñrare kessú ki no hoiyum niya. Hoile yó guccá icca no óiba diri. Ela añí waz cúru gorí tóile. Ki cúru gorí do bái? Waz cúru gorí de lain howa loiyum hoi, dui matá diyan howa. Ekkán bóle decór president nam accíl, president nam accíl Taimus Badicá. Ki Badicá? Taimus. Ítarar mazé uggúa beci uttom barik uggúa zerfua accíl, zibar nam accíl Zulaiha. Ki nam? Zulaiha. Babar nam accíl Taimus, zerfuar nam accíl Zulaiha. E Zulaiha zeéñtte juwan ói giyói, balek ói mottor bóle tin kuwabot der de, raitor ranni cit. Gúm giyé de ere kuwabot der. Kuwabor alomor mazé Zulaiha beut ói giyói, cúndor fua uggúa, hola dóilla, tel dóilla. Gaa mazé honó rattún aibsar ekko hom mazé fua dekér. Nanainna mikká fua, kurbo balek óiya to balek óiye de enugga fua kuwabot dekér, hone dekér de. Zulekháye kuwabot dekér. E fuaba bóle Zulekhár muúntu dai, ar bóut diyaró Zulekhár uzu sai sai muk gari muk gari asé. Zulekha binna gúmottú tamba giyé goi. معشوقه را خواب دیدم، گریه کردم زار زار. معشوقه را خواب دیدم، گریه کردم زار زار. خواب دیدم یار آمد در طریق انتظار. Ó ratiya dikkón de gocónar dolar fua. Allar kudurotir áte banaibar laiggé mottún hoçé gili goi, tore binna honó mikká tuai no far. Ze somot mazé Zulekha aga gura gura dóri sar, dor maincór der fua. Honó mikká fua ibá tuai no far. Kuwabot dekí de zo. Abar bóle dui tin din bade abar kuwabot dekér. Ekkán háttala bilding or dorozar mazé, yá to bilding or uggwá kamarar bútore cúndor uggwá nobola foitta fua. E Zulekhár muúntu be aró muk gali muk gali así así Zulekha loi hotá hoór. Zulekha binna sóore gúmottú tamba aró bihúc ói giyé, ói hoçé gili. Ratiya tore dekílam, tore dekí mor monor birik lori giyé, ói hoçé mikká tore tuai kena far. Zulekháttún kuwabor alamot fuaibar fore muhabbot fori giyé goi. Muhabbot hoilé buzón na de. Onorattú no fore telefonot muhabbot fore né? Atikka ron lombor uggwá goille de óile mari faiye, siyon mikká awaz fúinne de óile abar firai no só. No só niki de? Zulekhár keka aib buzor, nizor gán aib no buzor. No só niki ron lombor, ron lombor rasta foro óibo. E Zulekha ratiya kuwabot dekér, binna dor bodor firer. Ó mor macuk, aijja ratiya tuáre kuwabot dekílum, tui gila hoçé, tuálla mottú enken fet furar. E Zulekha kuwabor alamottún farek ói bade fagol ói giyé goi. Honike Zulekhare dake dale mare bóle, lati mare, gucá mare, hána fani no hár, hare tuadde. Sóppor mazé fua uggwá dekí de, fua ibáre tuadde, honó mikká tuai no far, Zulekha fagol ói giyé goi. Sóki badi ókkol bekkúne de Zulekhár baf Taimus badicáre hoór. Ó Taimus badicá, one onor zerfuare cádi dile beci betor óibo. Onor zerfua zamailla fagol ói giyé goi, onor zerfuare biya dile beci betor óibo. Taimus badicá Zulekhalla zamai tuar. Zulekhattú zamai uggwá no háre. Fagol ói giyé goi, zettór mazé fagol ói giyé goi. Bafe cunar átor hora, théngor beri bóle cunar banai. Zulekhare góror kamra uggwár mazé bondo gorí aiccí. Zulekha sób din ganda kuwabot dekí de, fua ibár zikir gorar roiyé. Zulekhár juwani cúru. Ar edde rate 1 bosór bade, dekí bade 1 bosór ói giyé goi, 1 bosór bade kuwabot dekér. Ó de Zulekhár muúntu fua ibá foóñiccé goi. Ai foóñiccé mattor Zulekha to fua. Aijja tui loi no faribi tolla bóle 1 bosór ói giyé goi, morar thaim mazé beri fori giyé goi. Tui hoçé edde hare fua de tolla loi fainde, tottú more fua foribo. Ettór mazé fua ibá kuwabor mazé hoódde, ó Zulekha, tottú zodi more loi faito mone hoilé mui Misiror baccá bonim. Ki bonim? Misiror baccá bonim, tui more Misiror mazé loi fabi. Zulekha kuwabottún fouran uçí giyé goi, uçí bade dak marer, ó abbajan, ginare mor théngor beri kúli di fariba, átor hora kúli di fariba. Ó mor sóki badi ókkol, tuáñra ekká dóri aiyó. Ze fualla bóle aijja 2-3 bosór fagol ói giyé goi, átor théngor mazé beri fori giyé goi. Aijja fua ibár hóbor fai giyé goi. Fua ibá bóle Misiror bóle baccá bonibo, Misiror bóle baccá. Óde mui Misirot zai biya gorim boi. Ettór mazé bafe binna uçí aró bái o muhtaram buzurg dustó, Zulekhár biyar hóbor Misiror baccá. Aziz Misir asé hóbor der. Diye mattor Taimus badicá zerfua, barik zerfua, mochúr zerfua. Ettór mazé Aziz Misir toiyar ói giyé goi biya goríballa. Ela biyar duli házar. Sób deccót gura ókkole aró gurar uore suwar goré. Falki tuli di aró Cúnare falkir dóla diyaró Taimur badiccá nizor decóttu zere fuare bidai de, Zulaiha Misirot zargói, eddúrot rakí hotá. Hotá yiánor bot eddúrot. Ela eddúr buzí faijjó né de hotá? Hoddúrot aiccé de? No mate ó. Zulaiha huabot dekí aró Misiror baccáre biya goittó Zulaiha. Duli boni aró falki tuli aró Zulaiha Misirot aiyér. Eddúr buijjó né de ela? Edattún Kenan hoóde ekkán dec. Ela huab ekkán buijjó né de, aijjó huabot tabir bout dur óiye, rait furai goijjá. Faribá né? No buzíle no buzír hoibá, buzíle buzír hoiyó no. Misiror dhak ekkán dec, dec yíanor nam accíl Kenan buli hoi. Ki nam ó bái? Kenani. Yíanor toinnare Kenani buli hoó, Misiror toinnare Misiri buli hoó, Soudanor toinnare Soudani buli hoó. Hín dec ókkolor torof nisbot. E Kenanor mazé Allar zate pake uggwá nobi di fetháiye, ze nobir nam accíl Yakub alaihissalatu wassalam. Ki nam ze? Hozrote Yakub alaihissalatu wassalam. Hozrote Yakub alaihissalatu wassalam, Hozrot Ishak alaihissalatu wassalamor fua. Hozrot Ishak óilde Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamor fua. Hozrot Ishakor mar nam accíl Bibi Sarra. Hozrot Ismail loi, Hozrot Ishak loi dini zon baf uggwá, ma duwá, hátaito bái. Ki bái zo bái? Zibáre añára cóbdor mazé hátaito bái buli hoó. Bibi Sarrar fua Hozrot Ishakor boiccá. Hozrot Ishakor fua Yakub. Hozrot Yakub óilde Misiror dhake Kenan cóor nobi. Ibáttun sairgwá bibi accíl, hoówa bibi zo bái? Sairgwá bibi ere bútore duwá cúndor boin. Hé zomanar mazé ek nekar mazé, kane wahedar mazé, dui bonore ek nekar mazé joma goron nai jayez accíl, ar temon jayez nai. Mosola buzí faijjó né? Hozrot Yakub alaihissalatu wassalamottún duwá bibi, tinuwá cúndor boin. Ar duwá badi sairó zonottún mili zuli 12wá morotfua óiye. Hoówa morotfua ze? 12wá morotfua. Héçe 12wá morotfuar mazé dhoóñr futor nam accíl Yahuda. Ki nam ze? Yahuda. Héçe bútore bekkúnottún cóñço fuar nam accíl Boniyamin. Héçe bútore tará ek mar boiccá duwá bái, Yusuf o Boniyamin. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam uggwá, Hozrot Yakub uggwá fua accíl. Jalalain tafsiror mazé lekédde, en buzí faribá duniyar mazé Allar zate pake cúndor duniyar cúndorore 10 borat gorí baade duniyar ek borat diye, Hozrot Yusufor ek borat diye. Keén cúndor nai buzó? Aró zodi nobi ókkolore dókor bore fottá din, sune por suaga, sune por suaga, dókor bore fottá din, bilding or bainne, sairabottún baranda lamaiye dóile hondilla cúndor laibo, laibo no ze? Laibo no cúndor? Cúndor óile nobi óile bacca óile hondilla gon laibo, hondilla cúndor laibo. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam nobi yó, cúndor ó, bacca yó, ken bari ke boze? Hozrot Yakub alaihissalatu wassalamottún nizor fuain bekkún edda gottún, Hozrot Yusuf edda gottún, endilla ador accíl. Ador bekkúnottún beci zetté mane Hozrot Yusufore gorer. Boniyaminore bad diyaró 10 bái bole mocuwarar mazé bogi goi. Ó báiyain, hamai anile añára anir, ziyarot gile añára zai. Dudda bekkún añára gori, bodda bodda duwala, añára bekkún ek jomat. Añárar babottún ador goille añára gora foitto de, Yusufore ki ador beci gore. Hode babe Yusufor adorottún firi no aibo. Hode ekkán ham gora foribo, Yusufore noóile mari fela foribo, noóile honó ekkán gator mazé felai diya foribo. Hone hoódde bái? Báiyain de hoódde. Endilla mocuwara gorédde ottót Allar zate pake Kuranor mazé formar. Ahsanul Qasas buli hoi, kissá ókkolor bútore bála cúndor kissá buli hoi, Allaye cúndor hoile hondilla cúndor óibo. Añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añí tuáñr uore ekkán bekkúnottún cúndor kissá nazil gorí. Yar agottún tuñí kissá yián no fúno, aziya fúnilo. Ki kissá? إذ قال يوسف لأبيه يا أبت. Tui ottór gótonare yad goró, ottór mamalaganore yad goró. Zettót mazé Hozorote Yusufe nizor bacponi zomanat babore hoódde, يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر. Ó baf, aijja mui gúm giyóm de re, 11 asmanor tara tanot de bile more sóida gorédde re homor. Hare hoódde óibo kúab? Buzón na mane bekka gore ine ze? Yusuf alaihissalatu wassalame nizor babore kúab boyan gorédde. Ettór mazé babe hoódde, قال يا أبت، قال يا بني, ó mor hoilla tukurar fut, لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. Ó fut, tor kissare tui tor báiyaindóre boyan no goris. Ettór mazé tor báiyainde tolla todbir ókkol goríbo. Cóitan insánor fúañti fúañti táke, إن الشيطان جاذب على قلب بني آدم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان جاذب على قلب بني آدم. إذا ذكر الله نساه وإذا غفل وسوس. Cóitan bóle maincór kolbor bútore táke, maincóre siri dóre, roge roge dúre, maincé zeéñtte Allar zikir goré, cóitane eri di zagói, noóile waswasa de. Cóitane ducmon aulade bani Adam, دکھاتی ہے وہی راہ جہنم، سدا مغرور دغا سے وہی پھراتا ہے راہ خدا سے۔ Ó fut, tui tor kissare tor báiyaindóre boyan no goris, goille mottor tolla torfbadi cúru goríbo, todbir goríbo. Gura fua, gura fuaindóre onekkán hotá mana goille bec dóre, goré né de? Kiyá? Gura táke, akol komzur táke de tolla. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam bafor hotá fore giyé, báiyaindóre kissá boyan gorí di félaiye. Ar tin gúm giyé, kúab ekkán dekér. Ki dekér de? Zolor mazé bóle tara báiyain bekkún bóle ciyare giyé, kúabot dekér. 11 báiyor átor mazé 11 uwá laçi, Hozorot Yusufor átor mazé uggúa laçi. Hozorot Yusufor laçi uwá tola, 11 báiyor laçi bóle hala. 11 uwá hala laçiye dola laçire Hozorot Yusufor ibáre sóida gorédde re. Buzó de asé né, dala kúab hoón, Yusuf alaihissalamor kúab boyan gorí di. Zulehár gán roiyé né ze kúab, hono kúabor tabir faiyó né? No óibo, no óibo. 11 uwá hala laçiye uggúa dola laçire sóida gorér. Arek din raite kúabot dekér, Hozorot Yusufor átor mazé uggúa laçi, 11 uwá báiyor átor mazé 11 uwá laçi. Fallar mazé 11 uwá ekká ottún, Hozorot Yusufor laçi ekká ottún. Hozorot Yusufor laçi bóle boro giyói, báiyaindór laçi bóle batol giyói. E kúab zettór mazé babore boyan gorér, faile fore ke háte ibinne. Cóitanne bái aró báiyaindór hanor mazé diyé goi. Diyé mottor báiyain bekkúne mitingot boi giyé goi. Ehón keén goittám? E fua ibár mamala de beçók dazar. Bafe fua ibá heri no dibo, ehón mamala keén goille óibo? Bekkúnor de Yusufor ariyaré kotol goille beci behétor óibo. Dóñr óibo ekká fusól accíl, Yohúdaye de kotol goille gom no óibo. Óde loi zaiba de añára bekkúne uggúa murga tolla zai Yusufore félai diyum boi, bafottú dur ói zaiboi, forottú toba gorí gom ói zaiyum boi. Báiyaindór mocuwara, fas ói giyé goi, ho báiye goijjé de mocuwara bái? 10 báiye. Boniyaminore no fúna, zibá Yusufor maar boitta asé, Boniyaminore no fúna. Mocuwara gorí baade bafor dháke hoódde, "Ó baf, tottú ki óiye de, tui añáráre Yusufore fúañti kiyá no dos? Tui bóle añárar fúañti zoolot zaito, hoto gom lage zoolot mazé. Añárattún góror mazé bái uggúa roó giyé de. Añárar bafottú endilla ador, añárattú hondilla ador óibo?" Ferot badi cúru óiye. "Ó baf, tui añáráre Yusufore fúañti kiyá no dos? Tui bóle añárar fúañti kélai faitto, cíyari góror mazé cíyar goitte faitto." Hozorote Yakub alaihissalatu wassalam ore edin ratiya kúabot der, ki dekér de? Kúab der de. Zominor mazé busal soler. Manúic bekkún zominor mazé dósi zargói, goli zargói. Hozorote Yakub alaihissalam Yusuf olla dua di gorér. Ettór mazé san lami bóle asmanottú Yusufore gili félaiye. Kúab yián hone deikké de? Hozorot Yakub alaihissalatu wassalame Zar zar hóab tela tela monot rakíba. Forai no felaiyó. Hóab dekí, baba, ó dua futain di no farim, mor Yusufore tuáñrar fuañti di no farim. Báiyain bekkún nam maze ero boholot de, bekkún boiyere mikkoi babere hon keén goittám. Ó cóitain bole, insánor cókol dóri sáte sáte gorí berai. Ó Yakub nobir fuain, tuáñra engorí perecán kiyá óiyo? Hoó de one hoçé ar mui uggwá duror fura manúic. Tuáñra sinam, tuáñrar babore sinam, tuáñrar bafor fuaijja. No buzón né ki hotá? Hoó de tuáñrattú ki óiye de? Ó bazi, hoó de añárattú uggwá góror maze bái asé Yusuf. Hoó de añárar bái ibare añárar babe añárar fuañti no de. Hoó de añárattú tola perecán lager de. Hoó de kiyá? Zolor maze añárar fuañti sair tobori goríballa. Hoó de thík asé, tuáñra ehón dóijjo dóro, dom maro, sobor goró. Zeéñtte der mac dibo, zolor maze zor bái aró keti ókkol taza óibo, gas gusol ókkol hái loi zaiboi. Zol ókkol ali óibo. Hé thaimot tuáñrar babottú dór sair goittó neilto mone óibo. Hé thaimot tuáñra de magile mottor tuáñrar babe tuáñra Yusufore dibo. Cóitain céñdi. Báiyain de thaini baran sai gorí boni. Ettór maze baric zor diya cúru óiye. Báiyain bekkúne mili ar Yusufore dikkále to bái Yusuf, góror maze boi tábi na. Zolor dare añárattú talla hondilla fet fure, tui góror maze ga ga ta zog goi. Zolor maze oron mari aró rani hái. Hondilla doilla boilla januar ókkol dá zar, ó bái, tui añárar fuañti no zabi na? En hoiyé mottor, gura fua zaibálla cóuk óiye. Babar hoó de, "Baba, tui añáre iyót kiyá no dór? Añár bottor fuañti, maijjor fuañti añí ókka zolor maze zaitam." Fuaye zettót hoiyé, babottú dito mone hoór, Allar emtahan. Allar kudurotir nezam Allah jari gorí rakíbo, salu gorí rakíbo, Allar ducmonottú gom no lage. Hotá buzí faron né de? Ela bafe dibálla toiyar óiye. Ela fuaindóre binna bidai dibálla Hozrote Yakub alaihissalatu wassalam 10 bái bekkún fuañti loi, Hozrote Yusufore fuañti loi, átot dóri, laçir maze boddi boddi zai. Kenanottún bóle hoddúr dure zai, uggwá Sójaraye Farak hoi uggwá gas asé. Ki nam? Sójaraye Farak. Honó musafer, honó mehemanore bidai dite eddúr za. Híyan zai foóñsi baade nizor uore dom dóri sai aró dó futain tuáñra more wada do, házin namor uore aníba bóli. Allah hoó de, Yakub, azi ibá bidai de 40 bosórolla, yá to 80 bosórolla. Ek rewayetor maze 40 bosór hoiyé, ar ek rewayetor maze ho bosór hoiyé bái? 80 bosór. Hozrote Yakube buzé de, házin namor uore mor kulor maze foóñsibo goi. Cóto táti ma mori giyé goi. Nizor átor maze fari dari dhoóñr goijjé de, uwa babottú kehera dolla óibo, aró cúndor óile. Dito mon no gorto, fari diye, babottú át dura giyé. Ó futain le, tuáñra to házin namor uore mor átor maze gosai diya foribo. Allah hoó de no. قادرِ قدرت در عرش خواهی کنی، زنده را تو بی‌جا کنی، مرده را تو جان بخشی. Allah ttu ziyán mone en goríbo de, bondattú mone de Allah no goríbo. No buzón né de? Allah ttu no kore bút loi ora Allah bona foijjé né? No kiyá mate? Allare bút dile niki Allah boni foijjé? Diyo no honike bút? Allah ttu no kore bút no loi Allah bonibálla. Allah ttu no kore monca mutabek ham gora no foré. فعال لما يريد, Allar zate pake ziyán erada gore, yián gori fele, kun fayakun, kun hoile mottor zagoi. Allah hoó de, Yakub, sai tak, tore keén gorom? Gorer ki Allah, Yusuf odde Yakubore dui rewayet hoi dilo, yá to 40 bosór, yá to 80 bosór. Lamba thaim baf fut din onore juda gori berate kiyólla, kiyólla hoibar onore, yián to diyan hotá buli. Ekkán ere bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrot Yusuf odde bole Hozrot Yakub. Baf fut din zan hána eto boiccé de thaimot, aile uggwá dóra maze hoó de, Yakub nobi, more duwa bikká do na, more duwa bikká do na. Hozrot Yakub hotá hoór logore hone ki hoór? Fuare ador gorar maze roi giyói. Allar zate pake hoó de, Yakub, Aijja uggwá gorib tor dorbaror mazé giyé de, fuar adorolla buli ikká tottu diyan no za. Ze fualla buli goribore fit diyos, e fuare mui tottu 40 bosór yá 80 bosór dure gori dilam. Ekkán bái no de. Arek din bóle Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalam hór hoijja mittú óibo, aina sar. Añára aina no sai diya. Aina sar de atikka nizor cehara nizottu dekí fosón agi goi. Atikka zubanottú bóle ekkán hotá bair ói giyé, boro yián ekka hotá, Allah boro ebbe sói no fare. Zubanottú hotá bair ói giyé de, endilla cúndor cehara ola fua ibare, honikottu kinto mone hoódde óile, bazarot besódde óile fua ibare, nizorottu hétab gorí hoódde de. En hoódde manúic nai niya, añí en dhoóñr moloi, añí en dhoóñr mastor, añí en dhaktor. Fokór goré ki no goré? Añí en boro tuáñgor hoi fokór goré. Allah hoódde, al kibiru ridai, kibir gorá, fokór gorá, mostar dóro fokór no gorí. Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalam aina sar de atikka fokór no hotá agi goi. Endilla cúndor fuare hono bazarot besódde óile gulam banai duniyar doulot bekkún di faribo, fua ibare hone kini faribo. Eddur hoilde bóle Allah hoódde, en kella hoiyós? Toré añí Misiror bazarot tuli gulam banai besi. Yiántu boca. Ela hotá edin yián monot táibo né ze, ekkán juda gorér kella, ar ekkán Yusufore babottún dure gorér kella. Sóijore ferakottún algói bade Hozorot Yakub atikka bóle biyúñc ói fori giyé goi. Ó fut, amma de onor sega mali nai, tore no dekí tái no farom. Házir no mani keéngorí bordac gorim hoói de, edde hánar mazé ante ante atikka niyác táibi aró biyúñc ói giyé goi. Allah hoódde, háni faribi, guzori faribi. Aijja ek dinolla no, 40 bosórolla bidai gorom hoódde, uñc ói górot aibó. Ella bái ende hanot loi loi zargói, bafor muúntu hanot loi. Alga loi mottor ek báiye bóle guca marer, arek báiye lati marer, arek báiye guta marer, arek báiye dhekka marer. Loi zai baade bái en bekkúne suk gori attén bani félaiye. Haró bái? No mate ó? Hozorote Yusufor attén bani aró. Ki ailo tor osikka bodda zai bani aró. Hozorote Yusufore guca mari mari Allar uggwá pak nobire loi zai baade uggwá bóle eçe 70 gosor uggwá foir asé, hogos. Hozorote Nuh alaihissalatu wassalamor fua uggwá kujjil de foir. Mugan bóle siyon, hemmikka bodda. Ítara lamba lamba koum accíl, etolla 70 at, 70 gos, añárálla beci óiye de. Allah Kuranor mazé hoór, koume Samude muras dai bodda bodda cílor faár ókkolore kúdi kúdi kutá bainto buli hoór. Hottór koum hon óibo? 70 gos ola foóir kiyá kuri no faitto? E foóiror mazé loi zai Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam rosi loi lamai der. Hoddúr zaiba rosi haçi diye dum gori foribar agottú agottú. Allah hoódde, Jibril, tui ekka za, joldi gori foóiror tolat za. Yusufore ekka kulot loi, foóiror murar mazé to battór asé, battórar mazé ekka teng guli di bani de ói. Lamai dibar somot mazé gattú jubba wa kuli loi filaiye. Ehón biyosto. Allah hoódde, ó Jibril, Yusufor gelar mazé to kuruta asé, jubba asé, tabis banaiya. Iba hontú aiccé? Hozorot Ibrahim Holilullah alaihissalatu wassalamore bettó hoinar mazé felai de. Jubba kuli loi filaiye. Allar zate agottú hoilore beizzuti gore de bodda no aiye. Hozorot Jibril jubba gole jonnotot toi foóñse goi. Híba Hozorot Ibrahim ottún mirasor mazé Hozorot Ishake faiye. Hozorot Ishak ottún Yakube faiye jonnotor jubba. Hozorot Yakub ottún jubba iba nizor fuare gura gori bani, golar mazé tabis banai fuan dóre ba lotkai diye. Hozorot Jibril duriye jubba iba kuli aró gar mazé finai di, fattoror mazé fua gere diya. Foóir ibar mazé bóle, háfu ókkol furaiya. Hozorot Jibril uggwá dhak maijjé mattor háfu bekkún mori giyé goi. Faní bóra dun accíl, miçó giyé goi. Hér bútore Hozorot Yusufor cóla kuli aró foór giyé goi. Hozorot Jibril hoódde, ó Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banai dilaiye, tuáñre kúcóbori der. Nobuwotor dorojat foóñse mone hoile, boro alem bointo mone hoile, duniyar mazé ze hono barik maincólla sirot maincé hásirot gore, no buzón niki de? No buzón niki? Añára dó elaiya ekka ekka waz dua gorí de, ar hodúnottún bodor andara fari dar goi, ibá ekka goittó waz. Añára dilla fuañijja manúic, añára bekkún ek modorottu bare gorí de manúic, ar ki hoódde ikká uttor uggúa asé, ami na, bout moulovi ari ókkol nai ne. Onora ikká asé ne no óibo? Ede hoddún moulovi ari asé, moulovi ari no buzó ba Allah. Wazi moulovi ani dibo, 2-4 házar nizeo loibo, endilla hoddún asé. Botte nuai dua. Dhakottu kena boro duruttu gori ari na. Híbar kotá ka funa boro añárar bora boijja manúic. Héndilla, ze ono gawan joto Allar zat pake ekkán ham loito saile arekzone boddac gori no fare, fare ne ze? Hono nize to barik kemottor beci niroz manúic mui. Boddac nuai dibe ka ham yián goitto buli hoi. Bái o muhtaram buzurg dosto, musolmanor jamaat ókkol, duniya héndilla de. Allar zate pake Hozrote Jibril hoói de, "Ó Jibril, ekka hoói de goi. Añí Yusufore barik banaiyum, baf ande tibissa da fore, barik bonti maincór hotá funa fore." No foribo niki de? Córoc bonti maincór hínsar hotá funa foribo, maincé ibáre duk dibo, boddac gora foribo, Allar zate pake sobor gorone saá de. No buzón niki de? Bura óibar ekka no laiggó na. Hone entú aijjó zaga asé, eçé aijjó goi. Eçé aijjó goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, endilla zominor maze Allar kudurotir nizam. Ó Yusuf, Allar zate pake tuáñre nobi banaiye. Bacpani zomanar maze Allar zate pake tinna bole maincóre nobuwot diya. Hoó, monot táibo né ze? Allar zate pake balok no óite bacpani zamanat tinno nobire nobuwot diye. Ek lombor óilde bái o muhtaram buzurg dosto, honnúa? Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam, ar uggwá honnúa? Hozrot Zokoriya alaihissalatu wassalamor fua Hozrot Yahya alaihissalatu wassalam. Dui zon bái no de? Monot táibo né? Ar uggwá Hozrot Isa alaihissalatu wassalam. Allar zate pake tinno maincóre bacpani zomanar maze nobuwot diye. Allah Hozrot Yusufore gator maze nobuwot di félaiye. Ó Yusuf, tuñí perecan no óiyo. Allar zate pake tuáñre gulam banai Misor bazarot tulibo. Misor badcá tuáñre kinibo. Misor badcá tuáñre kini ar górot rakibo. Abar Allar zate pake tuáñre Misor badcá banaibo. Roiyo bái, ettúrot. Bái, dhoóñr bái, Yahudattún fettúrer hoó gura bái. Toré ekkán gator maze félai diyum buli hoi. Hémikka sai bole bái, Allah taala bái. No báiyor sollar maze mottú za boijjé, noile more kotol goribo. Ó bái, mui toré hono diyar maze félai diyar maze mottú hono dil kúci nai. Ó bái, tui ekka more maf gorí de. Etúr maze Hozrot Yusuf hoó de bái, Allar zate pake mor tokdiror maze ziyán leikké, Allah yián gorí de de, mottú perecan óibar hono ekkán hotá nai, tuáñre maf gorí diyum. Maf gorí diye né de? Onora done maf gorí? Maf gorí de Allar zate pakor rasta. Bái o muhtaram buzurg dosto, bái o musolman o, handa handa bái 10 báiyor gulam ókkol foóñi diye Yusufore gatottún honíkka tule né sa. Gatottún honíkka tule né sa. En hoi aró sai roiye. Dui tin din baade Allar zate pakottún gatottú tuilto mone hoór. Musafiror dhái uggwá yián tuzar. Fanir dorhar óiye, kua uggwá dháke asé en zane. Kuat zai aró balti felai der, uggwár nam bole Bucára, ar uggwár nam Bocír. Uggwár nam Bucára, ar uggwár nam Bocír. Balti diye mottor, balti lamar laimme mottor, Hozrot Yusuf balti no dórer, bái indi di buli taijje. Eçé ottú to mater diya, ín añí mater ín no fúni. No maitto na, waz fúnte aiccó, waz fúno na. Hozrot Jibril aiyóre hoó, Yusuf, balti dóro, ibá tuáñr báiyaindor balti no, Allar zate pake tuáñre tuli félai de. Balti rosi dóri oddúr uiththé, balti boro giyói. Dini zone mikká hát di fat de, uggwá lal tuthikká fua. Dini zone bol di aró tuli félaiye. Tuille mottor etúr maze gulame zai hóbor ói giyói, 10 bái duñri ai foóñiccé goi. Ai baade, kiyé maitto sar, kiyé dóitto sar, kiyé aitto sar, e suraiya gulaimma, ki hoó de? Ibá añárar góror gulam, ite sur gorí aijja 3 din ói giyé, gatot goli boi roiyé de. Etúr maze hoó de ibá tuáñrar gulam óile, tuáñra tuai kiyá no sole, gatot boi táile mane tuai faibo. Ahér báiyain de 22 thiañ loi, hó thiañ loi bái? 22 thiañ loi bóle Hozorot Yusuforé ó Misiror kabar átor mazé besi félaiye. Besi aró báiyain bekkúne thiañ forat goijjé de, forat no ólo. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam nizam mari roiye, no kiyá mater. Ibrani zubanor mazé bóle uitará no buzé fán, báiyain de, Yusuf matibi de no fiça hábi. Hozorot Yusufe dóre bóle mor báiyain buli no hoó, nizam mari roiye. Loizar goi, te bette mazé hoódde itará kattá mani loizaiyó, ibá beci doura gulam. Uitará sut gorí atte mainne, Allar firisto ókkol asmanor mazé guzorer, ó Húda, gura to masum bái Yusufe ki kosuri goijjé, en gorí atte mainne diya. Allah hoódde sai táko, iín añáttu mone hoódde en gorí de. Loizar goi ela. Loizar loi te uddúr zai baade Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam tarár fúañti zate zate Misirot golibar dhake óiye. Hozorot Yusuforé gusól goríballa kadol ola sorat logiye, kadol ola gusól gorí baade bekkún de aiccé. Hozorot Yusuf gusól goitté giyé mattor Allar zate pake Hozorot Adome gusól goitté jonnotor mazé kubba ibá di beçai baade kubbar bútore gorai aró gusól gora deri ói zargói, honíke tuwai no far. Oma ódot asé yó, tuwai yó no far. Ettór mazé gusól asól gorí aró, ó babe dil de golar mazé bani jubba ibá jonnotor fucak fini aiyé. Kadol ola sai roiye, ekzone daibo dhais gorí sabor maijjé. Haro bái. Hozorot Yusuforé sabor maijjé mattor, Hozorot Yusuf meçir mazé bihúc ói fori giyé goi. Asmanor mazé abar sai giyé goi, etar mazé cúru óiye. Kadol ola matorottún azab foribar thaim óiye. Ettór mazé sordare kadol ola hoódde, kadol manúic ókkol, tuáñrar bútottún ehón honíkka ekkán guná goijjé de asé né? Ekzone hoódde, fua ibáre to mui sabor maijjé, tók gorí foót dóri maf sa, bekkúne foót dóri maf saiye mattor. Allar zate pake azab tuli félaiye. Loi baade Misirot gele bette mane burka fina félaiye, nekab dali di félaiye, cúndor dewa. Tal kutale hóbor foóñi giyói. Óde Misiror mazé kadol ola goille gai, beci cúndor fua besi bálla ainne. Dectiya bóle bekkún, ó sordare kadol olar góror giddi félaiye. Ar fua ibá dahá foribó. Óde tuáñrare fua ibá daháiyum, bekkúnottú uggwá uggwá cúnar thiañ diya foribó. Góror cóñçor fore tuli aró siyar ekkanot buwai beraiye. Daháiye mattor bóle manúic ókkol bekkún bihúc ói fori giyói. Ela Yusuforé aijjó góror mazé dahá de, tar fordin abar daháiye duti attor maijjé. Góror cót fura giyé goi thiañ loi. Buri dukó gil hoódde zo fútar lora loi. Óda de hoçé zor. Óda Allar zate pake kal kiyamotor moidanot mottú fútar lor dóre. Bari Yusuforé Misiror bazaror mazé gulam banai tullí, tar mazé tui kinto giyé né buli hoi. Mottú fusár loile ki juwab dim buli hoi, kinto somot de, kinto somot de, hone kini farim de no. Roiye dui din ói giyé goi. Tesara din nilam diyé Yusuforé Misiror bazarot tulibo buli. Ela Yusuf, tar fordin Misiror bazarot uçibo. Hotá yián eddurottú. Ela eddur buijjó né de? Aibá de illa hoçé uçibo de? Hono zurani aiyér né? Aibá de illa Misiror bazaror mazé tulibo. Eçé hono Zulehare balkir mazé sorai aró hoçé aner. Misiror baccálla bou banai aner. Zuleha áñti áñti Misiror mazé goille age fisé suwari etto tal bazana baijjar. Muúntu Zuleha de mazé aner. Atikka bóle Zuleha, falkittún kirkiri kúli de haddi zaat, tor mazé dula zaat de, suk bodda bodda, matá wati matá mikka hala, oma. Eçé kemon óitam bái? Kúabor dikkón de ibá no. Kúabor dikkón de ibá no. Ibálla kena ibá tome behet bet hána cúru biyuc ói giyói. Gór háraiyum, bari háraiyum, dec háraiyum. Oinno maincór fuaindór átor mazé foóñitam bái. Ehón erileyó mora, surileyó mora. Ehón keén goittom? Ahér Zuleha mojbur ói baade Azize Misirore biya gorí aró zibon gorér. Azize Misir bóle Zulehar dake zaile mottor namorot boni zagói. Kiyá? Allar zate pake Zulehare amanot hálla raikké? Yusuf Allah. Zuleha kúabot hári dikké de. Yusufore hono honikka dikké de no de. Bái o muhtaram buzurg dosto, Binna sóore nizor hócomor hotá diya Misiror bazaror mazé fua uggúa besor bóli hoór. Tuñí yó nalo, añí yó naloi. Góror mazé tuñí toddú añáttu fuain suain no, añára dui zon bas. E fuabá zodi kini aní góror mazé rakí de óile fuabá loi no faijjum niya. Beçare hoóite fuañti loi zai. Misiror bazarot foóñiccé goi. Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamore kuri sikkar mazé fua gele nekat dórai diyé. Zettót mazé Misiror boro uzir honnúa Zulehár beça. Boro zimmadar uggúa giyé mottor nekat tuli saátte ottót mazé Zuleha hátikka dekí aró bincé fori giyói. Ó Allah, nizor juanir thaimor mazé fuabá dikká no fuaibá. Aijja fuaibá Misiror ekká gulam boni aró. E fuaibá e tomar fuaibá mazé bacá bonibo. Aijja Misiror bazaror mazé gulam banai fuaibáre ekká Allah tuille bóli ói. Fuaibáre cúndor dekí bincé fori giyói. Beça hoódde tottú no suabi razi aram asé né no? Óta hátikka gorom asé, matá mazé gorom boijjé de, bincé fori giyói bóli beçare no hoór. Hoi faron né de? No buzón né ki de? Fore bái óibo hotá, moksodot foóñsi na. E laggór tai bade beçare hoódde. E fuaibá mottú beci fosón laiggé, góror mazé fua banai faijjum. Kinile beci behétor óibo. Etúr mazé hoódde beçaye, ó Zulekha. Kitmir nam accíl Zulehár beçar nam. Bafor nam accíl de Taimus, beçar nam accíl de Kitmir, monot táibo né de? Beçare hoódde fuaibá kinile beci behétor óibo. Etúr mazé beçaye hoódde Misiror bacá, boro bacá kinibo, mui keéngorí kinim? Hoódde lamba hotá nái, bacár górot zo. Aziz Misir bacár górot giyé. Ó bacá zat, Allar zate bacá ónore bekkún diye disi, tui fuain no diye. More wazaroti dili yó, more fuain suain no de. One ekká meherbani gorí more fua ekká kinibálla mouka do na. Ene hoói tor kin goi. Ela Zulehár hoódde kini riri. Bekkún de boro boro fuaingór ókkol zaibo, añára keén goijjum? Zuleha malor kalot zai, kamarat zai, cúnar bosta uggúa neelai di. Zedún tiañ accíl bekkún neelai diye. Zedún góror mazé januar asé bekkún kedai loi, zedún doulot asé bekkún loi. Misiror bazarot zai baade Hozorote Yusuf alaihissalatu wassalamore bisibálla nilam de Allah. En hoiyé, ar zone hoódde 2 lak. Ettór mazé Misiror mazé besodde, ettór mazé sordare kafér dhak marer, honnúa asó kinoiya, e akolmon gulam ibáre. En hoiyé mottor Hozorote Yusuf hoódde, ó sordare kaféla, more akolmon no dhakis, en hoi nilam de ya honnúa asé, Ibrahim ibne Ibrahimor fua, Ishak, Ishakor fua Yakub, Yakub nobir fua Yusufore hone kinoiya toiyar asé, ekká tui ekká elan gor. Hén hoi mottor sordare kaféla suktu bodda gorí biraiyé. Ó ma, Kenanor mazé tuáñr bafore bekkún zine, tuñí Kenanor Yakub nobir fua niki, tuñí yó nobi óiba. Asté goli zaiba de, kamarar bútore gela baade foótor mazé uñce gorí hoódde, onore keén goittum mui? One more kemot mazé hoi no faron, one nobir fua de yián, one nobi óiba de yián. One nobi de yián hoi no faron, mui de hoi no farom. Ehón mui nobi uggúa beson de óile Allah more keén goríbo? No beson de óile more Misiror bacá fañsi dibo. Ehón mamela keén óibo ya? Ó Misiror sordare kaféla besi faribi. Allar zate pake mor kismot mazé rakkíle, mui ekdin aina zai baade, endilla cúndor goc fuare, honikkottún kinto mone óile kule doulot bekkún Misirot diya foribo, decor doulot bekkún diya foribo, hoilum de. Allar zate pake yiánor samne aijja more gulam banai tuille de, tui more besi fariba. Ella nilamot hone loi zaijje? Bekkúnor torot tiañ de, giyé de aijja Misirot de Zuleha. Kini baade górot loi giyé. Zuleha hoódde, buwai diyum, 3 bosór fool accílum tolla. En hodún nai diya. Ho bosór? 3 bosór théngor mazé beri dille tolla hári. Aijja beçar namot táim tolle ham. No buzón niki de? Ham namot kuñça gaijja táibo, girós no táile moto dánor mazé gal dibo. En hodún goru nai ya. Goru de enno solak asé de. Girós asé fán táile, honikka gal no dibo. Girós loi loille mottor, maincór dánor mazé, fura icca dánor mazé ki de bái? Gal de den óde manúic nai né? Ó musolmanor morot fuain ókkol, aijja nekar beçir mazé át dódde, te yó danor turar mazé gal de dite eriya. En hodún mane, en hodún maiyafuain asé. Beçar namotte ham bekkún goré dire ela. Beça gozza maiya mon de sóra tar hotá honókkán etebar nai. Ela beçi zalle musalle hotá hoódde nai né ela. Kúça garaiya asé. Odot ar odún kúça o kule de garaiye Malaysia, Saudi Arab. Eçé ítar beçi eçé zedún dessu. Ham asé obadi 40 bosór furai ken aijjó uçór mazé lebestik. Ho bosór furai de? 40 bosór buri ói giyé goi, íbar dóilla maiyafuain to hái sun giyé goi, aijjó uçór mazé lebestik di. 400 tikkar zora dabai loi. Ki zora dabai? Ela bazare, bazare, doñr maiyafuain nai. Asé na? Beçaiye fusár loile, hoçé giyó fusár loile, óde bazarot giyóm, honnúa accíl wáti. Honnúa accíl fusár loile, mattor ki hoó? Futuni accíl. No buzón né ki de? Honnúa accíl de bolo de? No mate ó? Futuni, futuni, e futunir gaare nizor hefazot gorí no farer, maare keéngorí hefazot goríbo? Faribó né de? Abas kella en óiye. Aró fine de ki hoó zano de, bade agor zamanor beçiyain de beça no ólo, loiye né. Tará dui fatta burká loi aró beçain no mane ki? E zamanor gune ela burká hodún fine de Irani burká. Ein córiyotor mazé fine nazayez. Fine osubida nai. Decór dostur mutabek fine diri. Ela burká eggúa aní baade nizor funoré de kiyailoré mafi holi banire diyaró tait gorí dile. Tait gorí ela eçé ottún funor gusto neille, entú sina neille, baade ói sutka mekap hodún nai, inde. Di baade ela maincóre bóle dhaha de. Allar nobi hoiyé endilla morotfuain dhahaibo de, maiyafuain asé, gale no dhahaibo. Funor mangule hoódde, mui funor dabe ai boillam. Mottú funor mazé gusso aiccé, saá gai. Funa hoóde bóle. صنفان من أهل النار لم أرهما نساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. En godo maiyafuain. Zetará Allar zate pake banai de mottor jahannamolla. Maiyafuain honnún, onora farar mazé jahannami maiyafuain saito mone hoile, haré saiba? Haré saiba? صنفان من أهل النار لم أرهما. Allar nobi hoódde dui kisímor manúic jahannamot, ere bútore ek kisím na. Ó maiyafuain, نساء كاسيات عاريات. Ze maiyafuain hoór hoór finná goi lenda óibo, hoór hoór finná lenda, burká gat diya foredde boli nile ayan, maincé sinno gorí no fare ban, en no nile. Ela burká dibattún gaar mazé, funor mazé tin bicca, sinar mazé sair bicca, goddana, mucár goddana Abdullah, burá hoór ki no hoór de. Allar nobi hoódde مميلات مائلات. Ítara morotfuaindór maiyel óibo, morotfuaindór ikká dhaháibo, ikká tarár mazé zaf dibo. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة, matár mazé zura ókkol diyaró, ful ókkol diyaró, uçót tutte dilla usol usol goríbo. لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Jonnotor mazé no golibo, no golibo, jonnotor kúcbu ókkol no faibo. وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Jonnotor kúcbu bóle 500 bosór durotto faibo. Hé maiyafuain ibá jonnotor kúcbu ókkol no faibo. Honnúa? Honnúa no faibo né? Rastattún áñçi de baiccát, ze maiyafua átoré dhoóñt mari aró át tait gorí felaiyé, burkáre dhoóñt mari aró keere antún ki gorí felaiyé? Siyon gorí felaiyé, sina tait gorí aró, teri zuta fini aró, sutka mekap darai aró, uçór mazé lebistik di, gaar mazé sainna di aró. No buzón né ki de? Aró eçé ottún labor bek bóle ibá. Ibá kiyór bek ó bái? Uite sá atta dile fotar mazé ompara hozani, no sinir lombor gó loiyo na, uite miskol diyo na ya. No buzón né ki de? Miskol dibálla lombor abos dile eçé gó loibálla. En hodún maiyafuain nai? Ati ati homparar maiyafuain óibo niki, uá bekar niki, fosím farar niki, fuk farar, one óibo. Entú aiyér saikká loi, ati ati gatir gujja daicce, ring fori boi roiye. No fúno? Fúinno na ze? Hoddúr aiccé de? Gáñtir gujjat ring bori bori ye, uite hoódde tiyá tolle ham asé. Dolai, za gora fore ta luwa fore loi zagói, tore bidai dilam. Kida mobail fáñti fáñti kela loi zete faron né? Folana omuk zaga mazé uitará górot féllam, tui ai. Fáñti ki asé bái? Lafor dhek uggúa asé, asé né be? Allar pegambor hoódde tuáñrattún duniyar mazé jahannam maiyafuain saito mane inore saiyo. Era saiba né be? Siniba né? U kiyá no zano na? Endilla rastattún aile ki goriba? Zargói, jahannam maiyafuain zargói, en hoi fariba. Osubida nai. Kiyá? صنفان من أهل النار لم أرهما. Pegambor hádis mutabek Tirmizi Corifor rewayat galeban. Maiyafuain hoór hoór finnói bo lenda óibo. Lenda no niki de? Banai ehón badu lotte 20,000, 25,000, 30,000 tiya di. Badu hottú hoiye no de? Eta hottú skin gonzi bole. Eddur duar entún tulile ki dahá za? Bolar tolar kec, ibá haçi aní aró boudarot foóñsaiya, en mikká óile boudar dahá za, fiddá óile fiddá dahá za. Ó musolmanor maiyafua, nome bori bori tahajjud niki Hozrote Bibi Fatema rodiyallahu taala anha. Settór mazé entekal ói zargói. Bútore Hozrote Ali sáb, Ali sáb. Bútore duniyattú entekal ónde óile, molla issór ekká ratiya loi zaiyo, ekká dinot no ni zaiyo. Ó maiyafua, fúna. Manúic ókkole molla dikile hoibo, Allar nobir zerfua Fatema lamba accíl, bori accíl, lera accíl hoibo. Mori baade to bordac no goredde. Molla issór ekká tuáñttú loi tuáñre ekká ratiya loi zaiyo. Etó ammá Hozrote Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu kobor kuttó giyé. Kobor ammá de Abu Zar Gefari, boro sahabi, أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ó kobor, tui hoiyar na, aijja tor beçar mazé añáre didde. Allar pegambor zerfua Hozrote Fatema, Hozrote Ali sábor bibi, Hasan Husainor ma, jonnotor maiyafuaindor sordar. Etó ammá de kobor hoódde, يا أبا ذر، ما لنا موضع حطب ولا نصب، إنما لنا موضع العمل الصالح. Ó kobor, ona hasob nosob, fonnazzi, tafonnazzi, mastorozzi, daktorozzi, moloizzi, foirozzi, miskinozzi, tuangorozzi, more de honó ekkán forok nai. More koborot ó maincé cánti asé, onikké duniyattún amol fit gorí aibo. Ó maiyafua bibi Fatema Abdul maiyafuare kobor baf no de dóile. Ó maiyafua, aijja buraiye bekkún toré du sai roiye, hoitte sai roiye, sai no táke. Ar hodún asíya beçi en hodúnore ó baázi ol serai tulé de motorsáikelot. Fisóttu tola maijjó na. En federa goríya. Nizor beçi bóli en gorí tula foribó, ekká motorsáikelot boibar sikar nai na. En goríya. Edin nai, ke waz ódde ra boilla. Ó baázi saiddi hoitte maiyafua uggúa. Okule barat de bóle, agottú uggúa bolot, fisóttu uggúa borbolot, maze iba siba no hái dola zar gús. Hono hono duk far hono, Allah re, enno ekku zin ar kuri. Date date córo bajile tin muá asé de zuwa, híyar de bolot dini wa tiyaiye. Ubai Allah enne bolot tani. Hoibálla mon accíl oinna fara óiye, fara óito hoitam. Ó bolot tani dui bolotor maze siban háili kengeng gol laiggé ne buzar loitam. En hodún no gore ya. Tor beçi óile en gori tuli no faribi, boin óile en gori tuli no faribi. Ma óile yó tuli no faribi, motorsáikelot tuli balla jaiz táile yó tor gam maze hén gori agagura bekkún bala hén gori boi no faribo. Maincóttun aibilla aibo, suba goribo, no goribo ze? Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu taala anhu zomanat bazaror maze bole beça beçi duizon lami aró hotá hoór. Hozorot Umar de aró beçare mara cúru goijjé. Etór maze beçaye hoódde, "Ó Umar, ibá mor beçi, tor beçi óile yó tui bazaror maze hotá hoi no faribi. Oinno maincé dekíle mattor tore suba goribo, tui abe abe bole hotá hoór buli taribo." No buzón né ki ze? Ela enno diyoror fuda tuçiyó zargói, zargói. Basuror fuda, dhaka mikka tanto, morekka dargói loi asé na, morekka mondu loi asé na, morekka fona bojjor loi asé na, morekka dikmaitto loi asé na. Noni gazze? Loi zan né? Bái o muhtaram buzurg dosto, kura garaiya soler de arzon loi, sole kena soler de? Eddur amma bosra kina ar fodun fore hoiyum. Zulekhaye de kura Azize Misir kitmilla garai rim, tolloi sorim, Yusuf hoódde, mui soille toré ker háito no dim. Toré ker háito no dim, tuáñra bái dim, tor galor mazé hoóit dim. Zulekha hoódde, foc foc óiye. 3 bosór tolla bóli foóla cíno mazé toré lot faiyum. Zeto kisim naz niyamot asé, bekkún Yusufor añára. Bát tat di hána faní di bóle, ruza dóri háitta sommot dekké man sai táke. Hozrot Yusuf ekká hát diyo no sa, ó baf bái, sóki badi ókkol daziya, góror mazé 10-12 bosór ói zargói, fua ibáre azor gorí edún te dekí nai, nom fua ibá morot ekkán ótto ke sa. Ela zibon zabon gorér. Zulekha sumonor halot lori giyé. Hozrot Yusuf alaihissalatu wassalam arek din Zulekhare hoódde, "Atikka, ó Zulekha, tuáñra bela beli dini zone more kini aró boro beci azani goijjó. More ekka akkuare do na, ami ekka zolom mazé sairot zaitum." Hoçé ebar lo bái. Ó juwan ókkol fúno. Ela ful juwan óiye. Etar mazé Zulekha iye lou lockor muáti di, Hozrot Yusufore di aró zolom mazé di fiçat. Zolot zai, ó kenar loi misile dibar do, sorhod foijje, border foijje. E border mazé ze bóle zai, kenar uzu sai táke, sai táke aró sótor bani belai. Ai baade ziyán mazé kenarottú rasta ar Misirot furaiye, yá tai kiya? Etunor mazé lou lockor ókkole fusár loi, Yusuf, one en gorí sótor bani kiyólla bóle mone hoó na? Ó lockor ókkol, tóile mor hotá fúno. Mor dec óilde in Kenan, mor báiyain ókkole more zulum gorí beci felle de. Mui ono gulam de no, nobir fua. Mui uggwá nobi. Eddur ói górot de aijje Zulehare buzai. Háinne din tin buze Zuleha aró ador beci gore. Mac 3 mac baade abar hoóde mottú ar ekka zaito mone hoó sairot. Abar ki? Zai baade yá tai kene abar torot, kene abar torot, kene abar torot. Zai bout kotón baade kenarottú uggwá guru suwar uggwá dóri dóri dottob mazé. Hozrot Yusuf muúmikká zai barai niyé goi, "Ó bái, tuñí hoçiyar manúic?" Hoódde, "Kenanor manúic." "One hoçé zodde?" "Misirot zodde." "One Yakub nobire sino né?" Hoódde, "Sinom." "Aiyé dottob mazé ibáre deikkó, deikkó né?" Hoódde, "Deikkóm." Hoódde, "Nizor fua bóle Yusuf Allah anti anti sótor bani dadiya di sótor dógi ói." En hoiyé mottor Hozrot Yusuf bihúc ói fori giyói. Uc tuc ói baade, ó Kenani manúic, one dottob mazé górot zaiba goi. Ekkán ar babur be ator bottu salam hoira. Tuáñr bái Yusuf Misiror gulam boni giyói buli hoiyó. Añí Kenanor Yakub nobir bái Yusuf aiyíriya. Ar babur ekká hobar yián hoiyó na, wada goráiye. Óde raiter rat niki zai hoiyó, ar bái inde no fune fán. Ódode hóbor hoitó giyé, ratiya dayar hóbor hoitó mazé báiyain tán bági goi cúru goré, ar hóbor hoi no fare. Hotá buzí faron né de? Ar Hozrot Yakube fuar hóbor no fa. Allah hóbor faito no de, dem tem gorédde zuwa. Óde Hozrot Yusufore góttu nelai. Zeéñtte báiyain ókkol házir ná górot accíl, zuwa Allah ki hoór? Háni háni górot aiyér. Aiccé mottor baforé doba, añára mal samanot náki Yusufore héçe aró sairot gilam. Cíyar goittó gilam, bage Yusufore házille, kurtar tomma loto bore aní di. Bafe hoódde, bage manúic háile kurta no fare niki? Bage engella salak óiye. Eto mazé fuaindóre hoódde, ó fuain, ze bage mor Yusufore háiye, tuáñra baki bak fuain ano goi, bak uggwá dóri aní. Allar zate pake bakore zuban kúli diye. Ó baigga, tui mor Yusufore háiyos niki? En hoi mottor do nobi sáb, nobi ókkolor gaare meçi yodde hái no fare, mui baigga keéngori háim? Baki ba lorai di félaiye. Eto mazé baki ba zai, zolor mazé kúle bakore elan gori félaiye. Ó zolor bak ókkol, tuáñrar bútore Yusufore one háiye? Allar nobi Yakube bodduwa goille fárar mazé gozob aibo, tái no faijjum, meherbani gori tuáñra Yakubore zai aró fon gori biccá do goi. Kenanor bóle kure murar bak ókkol bekkún aiyé aró. Kenan mazé giddori dóijjil, ó Yakub nobi, onor fuare añára no hái de yián, one zeén gori biccá lo, eén gori biccá loi fariba. Bak bekkún lorai di, Hozorot Yakub murar zai guzori guzori fuare tuwa. Allah hoódde, ó Yakub, hána bon gor, mamela hótor óibo. Sobor gor, noóile mamela beçok óibo. Allar hañsé Hóda mui sobor gorim, cekayettar kintu mor sáte tore gorim diya, honi gore no gorim. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Sobor gorim hoiyé, Allah in sobor goron ne no goron saá de zo. Babore Allah ye hobor zanaito no de, lamba thaim sobor goron ne saá de, Allah ne saá, fuar adot, ar adot fore ke beci. Ela, betton maze Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam hoiccé ói giyói. Zulekha Yusufore bout dhilla gori dhok gori, hazi mazi, ador gori dhakar Yusuf firi dito no sar. Etún maze Zulekhattú bóle beci fuañijja aicíl. Fuañijja óile buijjó no ze, maze hodún maiyafuain nai, ukilai gore de zuwa. Nonon ain dóre bóse bese de hodún maiyafuain nai. Asé né? Nonon hóraf gore de hone bóse. Maze rasta hamuar gori doinna, ar rasta gori doinna. Zulekhare hoó de, Zulekha, thík asé, Yusufore añí buzáiyum goi. Ó Yusuf, Zulekha to tuáñlla beci ador. Tui Zulekhar hotá tora keno fúnor? Yusuf alaihissalam dua fúnor. Ela tuáñr maze nizor fuañijjare hoó de, ehón keén goittó de, tui ekkán háttala bilding báñgoi, hotá loi bái, háttala bilding báñgoi. Fottí bilding or maze tor de Yusufor biyostor gori foto dis. Ki gori? Biyostor gori foto dis. Misiror zettór maze decor maze ala dibilai boro boro injiniyar ókkol bekkún dole háttala ekkán bilding bainné. Bilding or uore tilla mató ti bicana ti Yusuf de Zulekhar foto ókkol tuli diye. Yusuf alaihissalatu wassalam ebadot hánar maze ebadot gorer. Zulekha ye dai dori belaiye. Dai dori belaiye. Ottor Yusuf dai bilding ot gorer goi. Zulekha bara beci aicce. Aijja ham óibo buli hoi dibo. No buzon naki de? Kela gattala ke kage bani di. Bara beci giye. Doroza kúli mattor zate doroza lok di belaiye, tala lagai di belaiye. Or mikká zate Zulekha de Yusufor foto, er mikká zate foto. Ó Allah, keén goittum? Girosani dhar zai ó gorer. Zate zate háttala maze aro zate tok maze Zulekha biyostor ói giyói. Honna biyostor ói zabe ela. No buze wa. Maiyafuain waz to ze añára ekka to waz añára komai fari hísabe. Ekka maiyafuain hotá bec gori kiya duniya bái bode maiyafuain zuwa. Fara cúndor rasta ye, yar maze houk ba, usol usol cíl óiye de hondilla betal óiye de rasta bedor óiye de hondilla. Fara cúndor ki ye? Rasta ye ekka cúndor maiya ye, de cúndor insaf. Ze farar maze, ze góror maze maiyafuain thík táibo, cúndor hoijje no. Akhlak cúndor táibo, góriyanor maze hoijje bazat no óibo, góriyanor zindigi cúndor óibo. Etolla góror maiyafuain beci bituwa gore, etolla maiyafuain gom óibolla waz gori zuwa. Maiyafuain kessú dei fare, ar kessú dei no fare. Moloi baine zin añára gelali gori fella hode asó. To hoijje gorer, keén goittam guccá óiliyo. Roiye, Zulekha keén ói giyé bái, biyostor ói giyé, aziya gótona yián onorare buzái diye, sobor goille ki moza, tokwa ektiyar goille ki saza, nizor moncar monmani gorile ki saza, yián buzái dilla. Kosúri niki duniyar maze morotfuain niki maiyafuain buzái dilla, iín hoóidde onorare, kosúri hát di kiba. Ela biyostor ói giyé goi. Ek kamarar bútore doroza lok diya, maiyafua uggwá biyostor óile morotfua uggwáttu keén laibo? Onora zak no mariba. Mariba né de? Aró Zulekha dilla cúndor maiyafua óile. Etún maze Zulekhare dhar, Zulekha Yusufore dhar, ó Yusuf asé na? Yusuf asé, mottún mor girostor amanotor maze héyanot gori no fari. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.